Ну вот не ведаю, што табе параіць. Вон, глядзіце, у нас он пялёхаецца шчупак, але за некую лёску зачапіўся. Трымай. І не даем рады, каб яго дастаць. Што ты будзеш рабіць? Палезеш у ваду гэную мокрую? Ну паспрабуй, бо я крыху паспрабаваў там зараз пацягнуць, не, нічога не выйдзе. Ну, яна Яна там, двойная, і гэта ж карпятнікі. 0,3, напэўна. Да, она там крепко сядзіць. Ой, крепко сядзіць на гэтай лёске, на тоўстай гэнай. Да. Нечакана пад'ехаў контент. Як бы дзяўбун не знялі, але будзем здымаць, як это, цікавае выважванне. У майткох. Ну-ка, дай-ка я полезу. Не, ну ты гляди, каб там это не порвало, ці что я. Не-не-не, ты. О, а, ты хочешь порвать. О! Ты лепш бери щупака адразу, да і всё. За хвост таго толькі патрымаў і всё. Як за хвост патрымаў? Так за галаву трэба браць, а не за хвост.